Today is lapha ka-5 ka-Ward 11 apho khona i-SMME zizodibana khona no contractor, and we've got leadership lapha ngaphambili ka-Ward 11. Sibe ne-leadership ye-cluster. I-cluster ke into yaziyo i-group of i-SMME ezisuka from 2 wards different. Xa sifika kapha esayitini siyafika ngobona ke i-SMME zalapha ka-Ward 11. Sifika uceba ke namavolontiya siya-organize phaa ngasemnyango or andizothi amavolontiya kwabazikhipha zambutho, but there is i-message that was circulating oba abahlali mabaze bazodefenda isite iyavala konocontractor, which I think uhlalo we-SMME yaka-Ward 11 masiqale just apho sihlalo mhlawumbi i-introduction oba sifika kule kwesi stage sikuso nje kukho abahlali bathi bazovala isite kwenzeke njani. Okay, enkosi mina ndingusiyanda Kaso, ndingowalapha ka-Ward 11, ndingu-chairperson we-SMMEs. Apha sesifikele lapha kwesi stage nje sityiwa yipain, but asizange uzovala site apha because asifuni into yoba i-development ime eward, but into esiyifunayo thina kudibana nonocontract because siyafumanisa into yobana ingxaki khona. We have been trying udibana nonocontract apho ewadini, ii-projects ziyaqhuba, but i-involvement ye-SMMEs iyavalelwa into yobana masibe involved kwii-projects eziqhuba. And ke ngoku yeyona mntu osinika iproblem apha ngukhansila wethu, ukhansila uClaudia Stemela usinika iproblem kakhulu. Now apha sizosusa isandla sikakhansila empokothweni kanocontract because siyafumanisa into yobana ukhansila u-involved kakhulu kwizinto ze-SMMEs nabantu bakhe kabathile asebenzisana, and ke ngoku thina sizifilisha singabalulekanga apha ewadini, kanti bekufanele uba kwi-development eziqhubayo apha ewadini nathi sizi-SMMEs siyabhenefitha because siyabhiliva ukuthi sizi-stakeholders sonke apha ewadini. So silapha namhlanje sizodibana nonocontract, not ubana sizovala isite. No, we are just protesting for into yobana sikwazi ubana sifumane amalungelo wethu, sidibane nonocontract, sihlale naye phantsi, sibonisane, sibe ne-way forward because ekugqibeleni ilapho yonke nto asizange zokulwa. We are not about to fight, but sihlale phantsi sibonisane nonocontractor and senze sure futhi into yobana nakwiiprojects eziqhubayo ukhansila bayama ecaleni because basinika iproblem ookhansilas kwezi. That's why silapha namhlanje. Masesiya apha kulaa nto yakunobhala kama ndimbalila ndihambelana nawe, steps enizithathileyo deske nizofika nizowapha esayitini because aqalwa nguye esayitini. Ii-steps enizithathileyo to make sure uba ukhansila u-aware and nihambe esiphi step ukuzethi no that step enizithathileyo for uba uzofikele apha ndimdeni zapha esayitini zezi. Nkosi Vich, okokuqala Vich siye sambhalela ukhansila early apha ku-October nge-3rd if I'm not mistaken, sirequesta i-meeting wayivuma le meeting. On the morning of the meeting wathumela i-apology esithi uyayipostpone to next week because ubhizi kumngxuba wakhona ekuhlaleni. Sabuyela kuye ke on the date yayibekiwe, kuloo date akabikho kwakhona. Sayi-escalate ke lena naku-Mr. Maxegwane sahlala ke siyi-forum nono-business aba-concerned uba these are the steps esizithathileyo asiqhubanga kakuhle. Wadecide resolution noma siye straight kuno-contract uVicha ke lo. Sambhalela uVicha wavuma i-meeting esazaba nayo Monday, if I'm not mistaken, the 20th of October. Saya kuno-contract on that day. In fact,
process izaya kuyo i-cancellation meeting yethu eyithumela to Thursday of the 24th of October. On that meeting ka 21st of October uthumele i-site manager i-cancellisha le meeting isithi asiyanga kuceba kwi-processes zethu. Sabe siyazi ke thina uba sibhale numerous times samfonela uceba and uceba khangafiki. Yilonto ke ngoku siye sabathumela message uba you guys can't operate singakhange sifumane i-chance ohlala nani ni unpack i-project ebahlalini, because kaloku i-process is that you unpack i-project kwi-LED, you unpack i-project kwi-SMMEs, then ke ngoku after that you can decide on packages ezikhoyo kumove ke ngoku i-process injalo. Nile escalator yayofikelela kwi-cluster. Kwi-cluster Okay, thanks to switch. Sibhalelwe thina zi-structure of i-class. Sibhalelwe last week on a Friday ureceiver kwethu i-letter lebe sibhalwe ngalenhle. Saqinisekisa ke ngoku sahlala nabo basibalisela uba yinto lenzeka before size apha. Asathanga leta nje saye safuna uhlala nabo basibalisela uba yintoni eyona nto. Then okwethu thina kukhapha iward as a ward level ye-SMMEs, because kunesivakalo that uba likhona icala le-SMMEs ezilaziyo le nto, zikhona ezinye SMMEs ezingayaziyo le nto. Okokwethu ke ngokuqinisekisa uba zonke iinkozo zifikelela kumntu wonke, zonke SMMEs kufuneka zixhamle ngokulingana kumntu wonke. So okokwethu utasifini nje silapha sifuna uncitsana nabo, siqiniseke that uba umain contract uyahlala nabo and yonke into ibe kwetafileni, kungabikho nto ezishiwayo for ukwazi usebenzisana uya phambili. And mhlambi sipose apha kunobhala lo wecluster. Nobhala imeko ezilolu hlobo or imeko ezilolu hlobo apho khona ufumana i-SMMEs or ufumana khona okhansila baba involve kwilandika baba involve kwizinto ezidibene ne-SMMEs or mhlambi kwi-project ezingena ekuhlaleni. Ixhaphake kangakanani na apha kwicluster lena yakho? Enkosi Switch. Okokuqala ndingunobhala wecluster, ndiphinde ndibe SMME yakwa-ward level. Ii-processes xa kufika iprojekthi ewadini zayiqala apho ukuba ufika unokontrakt adiba nekhansila, ukhansila abize i-LED so that escalate information about the project ezayo. From there imove iye kwii-SMMEs, but ayenzekanga ngolu hlobo, ingakumbi kule iward ndikuyo nam. We've got a contractor ekudala isenza, I think since 2022 or 2023 u-excellent. Zange sayifumana information ke ngo-SMMEs zakwa-ward level. Nalena ayikwazi umain contractor afike enze i-site establishment without knowledge ye-SMMEs, because kaloku ubiza meeting, ucouncil ubiza meeting for abahlali ba-include i-SMMEs. The moment ingenzeki njalo sekude kubekho amaqala amabini, kubekho abayazi ne-information alapho, kubekho abengenayo, into yoba khange isherishwe. So zezo nto ke thina siyi-cluster sizasoncedisa, because into esaziyo ithi people shall share equally. Akunabo abantu okuzothiwa uba kufika iproject ethile ngobani abatyayi uphinde kwakwenye iproject phinde kusebenza kwa the same people. Into esiyifunayo i-equality kuthi sonke. Inkosi. Ibonakala ingathi izoba into enzima wena nobhala plus no-chairperson because just 3 or 4 houses away yindlu kaCeba and the site lapha eCangwakhe, and you can see uba kuyamobilize kwenye icala uba ezi rights zina. I think the leader of ANC yalapha uMosho Badagcile sebekhe one approach and ethetha kakuhle uba le nto lena ibimele uba mhlawumbi xa ifikele kweso stage uba i-SMMEs zalapha zingafani noCeba, ibimele uba nelandika umbutho wokuhlala bawu-approachiwe. But into endibonayo ngokuthi kuyamobilize kwelaa cala for uba onocontractor i-SMMEs zingayifaya. So izohambisa kanjani imeko lolu hlobo? Okay, we're not a switch. Bakukhutshwe information engeyiyo. I would say mna that uba abahlali bafumene information engayiyo lesizele apha. By the time beyazi uba thina sizothini apha, bazawuqala bathobe imisile, because apha sizele ilungelo le-SMMEs. Asanga kuzophazamisa i-development.
nathi singalenye ne-development uba mayaqhubeke but ii-processes zonke mazenzeke kahle because banestake ye-SMMEs apho ayonto sizoyicela le ilungelo le-SMMEs uba kumele baziyaxhamba when it comes to i-development ewadini yabo because apha xa sifitshe akufuneke sibe nento yolwa nabahlali asange uzolwa nabahlali abahlali mabanikwe information eyiyo xa sifitshe in order bazoyazi uba yinto lesizele apha because if uyava ngolo mculo ucula phaa bane-information engayiyo lesinayo apha because ukuza kwethu apha sizoxhasa i-SMMEs zalapha sikwazi hlamba ngencontract ilungelo lazo zithi zilifumane yeyona nto sizele apha leyo. And now omnye umbuzo wathi I think mhlawumbi the fire or the information overstepping the so kutensi kulolo hlobo ndifuna mna ukugxininisa apha sizange zokuba but eyona nto eyenzekayo apha ngoku ukhansila uClaudia usimobilizela amavolontiya wakhe abantu bakhe abasebenzisayo phaa entshentulweni. Now into angayiqaliyo ke laa nto because ii-powers zakhe yena uzisebenzisa uyazimisuse because uyakwazi uthatha abantu bentshentula abenza amavolontiya ahambe bayebasebenzisa kwiinto ze-SMMEs and ke ngoku laa nto uyenza abantu besoyika because if awulandeli inantsika imandito inikwa ngukhansila awuzuphinda ungene emsebenzini. So abanye abantu bayenza le nto besoyikisela imisebenzi but ndifuna uyigxininisa into yobana thina sizangapha ngozokulwa ewe bona bayafuna ukulwa but thina sizofuna le nto sizoyifuna siyayazi iruthi yethu sihamba bona shem ndiyaunderstand ukuthi abaxelelwanga le nto bekufanele bayixelele banikwe enye information ukuthi baze bazokulwa nathi ezibaye betshilo kuzethu uJefferson weCluster ukuthi xa abantu benoyiva ukuthi kwenzeka ntoni lapha imisindo yabo ingehla but ke nalapha sizudima sizawuhlala lapha simlinde nokontraka njengoba sitsho uba sizangozokulwa sihlale phantsi naye sizamubonisana ngomsebenzi sibe ne-way forward ukwenzele ne-development le yalapha ewadini. And now uthini le-contractor xa na-approacha unokontractor besikhe samfowunela njengoba ebesetshile unobhala ngathi uthe ukhansila makangahlali nathi nangoku ke simlindile siye samfowunela because akekho ngoku apha sidibene umntu ebelapha nguformer council uMashwabata Gcileshe and ke nguye ke endibona uba ufuna ukuorganize laa nto singayifuniyo ke ngoku sithi sifuna ususa i-political hand kwi-business sizioperatele sizipushele ngokwethu ibhizinesi sizi-SMMEs bona bapushe ilayini yabo yokuba zii-politicians which nathi asihambi siyo-invade kwesa space because ispace sabo esiyana nathi kwesi sethu space sirhalela ukuthi bangabi nasandla because isandla sabo siso esibangela ukubana mabe nje njengoba kusenzeka yonke le nto yenzekayo nje it's because of i-political hand kwinantsika kwi-business. nizothini ngokwapha esithi walbut sile esayithini yes sacela unocontractor kuba besitshilo ukubana siyangoyokulwa phaya siyangoyokulwa esayithi sifuna unocontractor sidibane naye sihlale naye phantsi but ke unocontractor sithe xa sisiya kuye sithetha naye wasixelela noba uthi ukhansila makangasiwo ngoku ke saqonda noba naye unocontractor somncela uba ngathi simnika ubunzima because naye laa mfana uthi ungu-site manager otherwise umnikazi wecontractor akekho. So sithathe ke ngokusigqibo soba siyiwadi i-SMMEs zakwa-ward 11 sihamba ne-cluster 1 bayikhona uJefferson size apha City Hall ngoku sizodibana nospika uMr Humphrey Maxekwane sikwazi into yobana ke sicacisele ngento eyenzeka kwa-ward 11 eyenziwa ngukhansila ne-division ayenzayo phakathi kwe-SMMEs zakwa-ward 11. So sisizapha nje sizele loo nto because asiyifumenanga itshansi yohlala nocontractor because ukhansila wethu uClaudia Steketemel uthe kunocontractor makangasiwo laa nto ke besiyithetha into yobana sifuna ususa isandla sikakhansila kwii-businesses ukhansila hambe irole yakhe
ayazi noba uhamba yiphi irole neSMMEs ihamba yiphi irole. So silapha nje ngoku size uMr Maxakwana uSpeaker sizoreporta le nto yenzekayo. Ewe sithe xa sifika phaa safumaniseka ubana bakhona abahlali abakhoyo nabo, but ke ngoku sithe xa sibacacisela abahlali ukuthi sizokwenza ntoni because bona batsho ukuthi umlomo ofikileyo ngobana phaya siyovala isayiti. Sabaxelela into yoba no asiyanga uyovala isayiti because xa sivala isayiti sisitopha i-development eyenzekayo. Kanti thina sifuna uhlala nonokontraka phantsi njengoba kusenzeka nakweyiphi na inantsika indawo. Xa efika unokontraka i-procedure ithi kudibana nokhansila bizo elithi, then ke ngoku unokontraka azohlala phantsi ka-SMMEs. So sesi step ke ngoku soba ahlale ne-SMMEs abasisibileyo ukhansila. So siba-understandisile ke ngoku abanye abahlali ukuthi no sisengantoni kwisayithi, and ke ngoku bayayikhalazela naleyo uba kukho intombi kakhansila phaya eqashiweyo phaya, and xa kuqashwa kudla ngobiza imeeting yokuhlala kuchaza into yobana kuneprojekthi ekumila kunjeni ezawuba khona ewadini, but ezo processes zikhange zenzeke. Naw ke ngoku sithe xa sihamba phaya abantu babe sebeyi-understanda ke ngoku ukuthi kwenzeka because ukhansila yena ubanike i-information erongo as if ngoku ngathi siyomisa i-development, then ke ndiyabona ke mhlawumbi bezama udifenda le nto beyidifenda ephakla site ngaphakathi. But ke sithe sihamba noko saba abantu sebesizamile ukuthi siba-understandise into yobana kanye yintoni ebesiyoyenza. Okokwethu wena Maxisfethu nje sihambe nale nto eyona ndiyithandayo, sine-paper trail yanto yonke esihambelayo because uzizanyiwe zonke iindlela zokucommunicate and also uzama uhlalisana with ii-meetings. As what Leven esitsho basibonisile that ii-messages ababhalela ukhansila abacelele ii-meetings abanikwa i-chance yoba mabahlala i-meeting. Bendiye noSiyanda ku-site manager phaa esayithini, siye salandelwa ngu-Asanda phaa, and the way besenza ngakhona Asanda uqokelele abantu abasela utywala to uba mabayosivala singakwazi ukucommunicate with i-site manager phaa. And site manager into ayenzileyo wenze i-phone call in front of us, wabeka ku-loudspeaker xa sithetha naye wabethetha nokhansila, and ukhansila wabethi nayo into ye-access phaa masiyohlalisana naye phaa. So sakuthatha esigqibo ke ngoba hayi the best way makhe sizapha esithi wona to ku-Mr Maxakwana sizokwazi uhlalisana naye azi isikhalo sisithi. Okay, masinibambe xa niphuma ke mathatha. Kwenzeke njani ngaphakathi mamakhe? Enkosi Sifethi, singenile saya eofisini kaSpeaker, sadibana ne-officials ezi-2 zakhe zahlala nathi. We had a productive meeting and ebangela uba nathi sibone uba uhambo lwethu khange belilize. Sihambele into eyiye ezawuncedisana nathi kwi-problem esifacene nayo. Also le nto sihambeleyo ayizonceda only Ward 11. It will help all the wards zalapha e-BCM so that sizoyazi uba thina yethu indi-meeting as SMMEs within the ward, and also the part ka-councillor when a project comes in the ward ungena uqala phi aphele phi, so that singalwisani because into esiyi-avoida kulwisana kuba sibone uba ngoku silwisana no-councillor kwi-project and we end up not benefiting from amalungelo ethu. So sihambe kakuhle olo hlobo. And time frames mamakhe because ndiva apha nithetha nge-7 days and ne-office ka-speaker lena ithathe le ngxaki ebenize ngayo with urgency. Understand isithi ayizizwa ayiyo le ward qha lena, zinintsi ezinye iward and nabo bazithatha with urgency. So i-time frame eniyibekileyo ithini? I-time frame ihamba ngohlobo. Namhlanje bazawubhala ileta to ukhansila. Bathe i-time frame yabo ithi ukhansila funeka aphendule within 7 days, but they said by Wednesday lona bacela siba-conduct to get progress yoba bayibhala ileta and then i-response ifikile na ayifikanga, and also for a meeting after they have written the letter bafumana response, i-meeting with us thina abantu bekhalaza kunye nokhansila kunye no-main contractor nabo as the officials and the speaker, so that kuzobona uba lelo liphe iqala lithetha inyani lelo liphe lithetha ubuxoki, so that kuzobakho i-solution yale problem. So bathi ke bayifuna ukhawulisana lo 14 days inintsi because abafuni uba i-process ingaqhubekeke ihambe on site, because ekugqibeleni we are as the-SMMEs the ward, we are also the community of the ward. Ihambe ngolo hlobo. So it's 7 days for the letter ubaphendula okhansila and thina to have a meeting with the councillor, the main contractor, the speaker and the officials sibe nayo within 14 days. Ihambe ngolo hlobo. Sihlalo we-ward, are you happy with the response office ka speaker?
Yes, Tasvichi. Ihlobo abasi-athende ngalo. I'm happy kakhulu. Ihlobo engibona ngalo. Ba-impartial. Abakho biased. And bayibekile nabo ukuthi ngokwami legislation itsho uba ukhansila kangendawo project. Iyayomkela i-contractor abize inantsika i-meeting then after anikele kwi-SMMEs xa kuthethwa ngento edibene ne-procurement. Fanba yena angaparticipate no-participate. So I think zezi zinto nathi size apha sizazi into yobana bekufamba zihamba kanjani. And ke ngoku bayathembisa nakuba bazasi-assista kakhulu. And nangaphambili ikhona iwadi abayi-assistayo iwadi 12 wayenengxaki ephumela kunje but yasombululwa babiza ukhansila uspika nokontraka yaba kanti yasombululela. So I'm happy to be honest as chairperson of our level. Nantsika ne-treatment esiyifumeneyo apha ngaphakathi esithuba. So sizawulindela kubo ke ngoku time frames zabo nathi simane siba-check ukuthi ii-processes zinjani zihamba. So I'm happy kakhulu. Thanks Tasvich. Okokwami ukubulela kuqala amagosa angakarhulumente. Sometimes most of the time siye siwagxeke kakhulu. But namhlanje ndiyancoma Tasvich. Singasoloko sikhalaza ukuba hayi kuthe. But namhlanje ndiyawancoma akwazi usimamela and ane-understanding when it comes to kumgaqo we-SMMEs kumele uhamba njani. And also ukhansila kumele ba wenza njani when it comes to kwinto ze-projects. So ndiyayibulela loo nto leyo. Apha ngaphakathi nidibene ngawaphi la magosa? I-office ka-speaker. Okay. Yes. Inkosi mkhulu.